la disponibilidad y la apertura del corazón. Cuando tú permites que Dios te hable, vas a tener una hermosa experiencia en esta noche de esta fogata y de este rosario misionero. Vamos a hablarle a Dios y a nuestra Madre la Virgen con el corazón y con la vida. Por eso vamos a iniciar con un canto. Santa María siempre ha sido venerada como Madre de Dios y Madre nuestra. Esta consoladora verdad que el amor de la fe y de la Iglesia nos ofrecen ha fortalecido la vida espiritual de todos nosotros, nos impulsa, incluso en los momentos de dificultad, a confiar y a esperar. En este primer misterio vamos a recordar al continente africano, representado con el color verde, con sus más de 500 millones de habitantes, a fin de que su profundo sentimiento religioso le facilite asumir la plenitud de la revelación de Cristo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Recordamos especialmente en este segundo misterio a nuestro continente americano, representado con el color rojo, el continente de la esperanza, donde se encuentra el más alto porcentaje de católicos, pero que necesita también católicos santos y comprometidos con su Iglesia.
para que retorne a las fuentes de su fe, que se ha enfriado con el correr de los siglos, y que retorne también al dinamismo misionero. Con mis besos te decía que te amaba, poco a poco el tiempo fue alejándome de ti, caminos que se alejan de mí, caminos que se alejan de mí. Hoy he vuelto a recordar cuántas cosas dije ante tu altar, y a pesar de que mi amante no se cansa de esperar, que una madre no se cansa de esperar. En eso me encendías una luz, sonriendo desde lejos me esperabas. En la mesa la comida caliente y el mantel, y tu abrazo es la alegría de contigo. Tu abrazo es la alegría de contigo. Hoy he vuelto a recordar cuántas cosas dije ante tu altar, y a besar que una madre no se cansa de esperar, que una madre no se cansa de esperar. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ella presenta a Cristo nuestros deseos, nuestras peticiones, y nos transmite los dones divinos, intercediendo continuamente en nuestro favor. Ofrecemos este cuarto misterio por el lejano y pequeño universo de isla que se llama Oceanía, que será representado con el color azul, a fin de que sus numerosas razas puedan ser iluminadas y guiadas a la luz del Evangelio. Vamos a rezar este quinto misterio por Asia, que será representado con el color amarillo, para que la Virgen María vuelva sus ojos al continente más poblado del mundo, donde los católicos constituimos tan solo el 2% de la población, y la Iglesia es perseguida y combatida. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Hoy te quiero
consagración y renovación de esta oración a nuestra Madre de Guadalupe, ¿sí? Le están los jóvenes que este año se han preparado, le van a agradecer a María por esta oportunidad de la preparación a la catequesis de confirmación.